Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mahāsatipaṭṭhānasutta. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā kurusu viharati kammasadhammaṃ nāma kurūnaṃ nigamo. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Ekāyano ayaṃ bhikkhave maggo sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanānaṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya. Yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānā. Katame cattāro? Idaṃ bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Citte cittānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati? Idha bhikkhave bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā sossato vā assasati, sossato vā passasati. Dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti, rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti, rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Seyyathāpi bhikkhave dakkho brahmakāro vā brahmakārandevāsī vā dīghaṃ vā añjanto dīghaṃ añjāmīti pajānāti, rassaṃ vā añjanto rassaṃ añjāmīti pajānāti. Evameva kho bhikkhave bhikkhu dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti, rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti, rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Iti ajjhattā vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Āṭāhigāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭisatimattāya nisito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu gacchanto vā gacchāmīti pajānāti, ṭhito vā ṭhitohimīti pajānāti, nisinno vā nisinnohimīti pajānāti, sayāno vā sayānohimīti pajānāti. Yathā yathā vā panassa kāyo paṇihito hoti, tathā tathā na pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Āṭāhigāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya nisinno ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu abhikkante paṭikkante sampajānakārī hoti, ālokite vilokite sampajānakārī hoti, samiñjite pasārite sampajānakārī hoti, saṅghāṭipattacīvaradhāraṇe sampajānakārī hoti, asite pīte khāyite sāyite sampajānakārī hoti, ucchārapasāvakamme sampajānakārī hoti, gate ṭhite nisinne sute cāgarite bhāsite tuṇhībhāve sampajānakārī hoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Āṭānākāyo divā pāṇassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya nisinno ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā tacapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nhārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ matthaluṅgaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Seyyathāpi bhikkhave ubhato mukhā puthulī pūrā nānāvihitassa dheññassa seyyathīdaṃ sālīnaṃ vihīnaṃ mukhānaṃ māsānaṃ tilānaṃ taṇḍulānaṃ. Tamena cakkhumā puriso muñcitvā paccavekkheyya. Ime sālī, ime vihī, ime mukhā, ime māsā, ime tilā, ime taṇḍulāti. Evameva kho bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā tacapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nhārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ matthaluṅgaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā pāṇassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya nisinno ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ yathāṭhitaṃ yathāpaṇihitaṃ dhātusu paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātūti. Seyyathāpi bhikkhave dakkho gogāṭako vā gogāṭakandevāsī vā gāvaṃ vadhitvā cātumahārājake bhiyyo vibhajitavā nisinno assa. Evameva kho bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ yathāṭhitaṃ yathāpaṇihitaṃ dhātusu paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātūti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā pāṇassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya nisinno ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāya chaḍḍitaṃ ekahamattaṃ vā dvihamattaṃ vā tihamattaṃ vā uddumātakaṃ vinīlakaṃ vipuppakajātaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṅharati: ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divāpanassa satipaccuppattitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya nisito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāya chaḍḍitaṃ kakkehi vā gacchamaṇaṃ kuḷallehi vā gacchamaṇaṃ kiccehi vā gacchamaṇaṃ kaṅkehi vā gacchamaṇaṃ sunakhehi vā gacchamaṇaṃ byagghehi vā gacchamaṇaṃ dīpehi vā gacchamaṇaṃ siṅghāḷehi vā gacchamaṇaṃ vividhehi vā pāṇakajātehi gacchamaṇaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṅharati: ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divāpanassa satipaccuppattitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya nisito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāya chaḍḍitaṃ aṭṭhikasaṅkhālikaṃ samaṃsalohitaṃ narusambandhaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṅharati: ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divāpanassa satipaccuppattitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya nisito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāya chaḍḍitaṃ aṭṭhikasaṅkhālikaṃ nimaṃsalohitamakkhittaṃ narusambandhaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṅharati: ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divāpanassa satipaccuppattitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya nisito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāya chaḍḍitaṃ aṭṭhikasaṅkhālikaṃ appakatamaṃsalohitaṃ narusambandhaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṅharati: ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divāpanassa satipaccuppattitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anisito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi paccheyya sarīraṃ sivathikāya caṭṭitaṃ adhikāni appakātassambandhāni disā vidisā vikkhittāni aññena hatthadhikaṃ aññena pādadhikaṃ aññena gophagadhikaṃ aññena jaṅghadhikaṃ aññena urudhikaṃ aññena katidhikaṃ aññena phāsukadhikaṃ aññena piṭṭhidhikaṃ aññena khandhadhikaṃ aññena kivadhikaṃ aññena hanukadhikaṃ aññena dantadhikaṃ aññena sīsakaṭāhaṃ. So imameva kāyaṃ upasaṅharati: ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Adhikāyo divā panassa sati pañcuppattitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya nisito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi paccheyya sarīraṃ sivathikāya caṭṭitaṃ adhikāni chetāni saṅkhāvaṇṇapaṭibhāgāni. So imameva kāyaṃ upasaṅharati: ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Abhikāyo divā panassa sati pañcuppattitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya nisito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi paccheyya sarīraṃ sivathikāya caṭṭitaṃ adhikāni puñcakitāni terovasikāni. So imameva kāyaṃ upasaṅharati: ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Adhikāyo divā panassa sati pañcuppattitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya nisito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi paccheyya sarīraṃ sivathikāya caṭṭitaṃ adhikāni pūtīni cuṇṇakajātāni. So imameva kāyaṃ upasaṅharati: ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Adhikāyo divā panassa sati pañcuppattitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya nisito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Katañca pana bhikkhave bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati? Idha bhikkhave bhikkhu sukhaṃ vā vedanaṃ vedayamāno sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti, dukkhaṃ vā vedanaṃ vedayamāno dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti, adukkhamasukhaṃ vā vedanaṃ vedayamāno adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti, sāmisaṃ vā sukhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti, nirāmisaṃ vā sukhaṃ vedanaṃ vedayamāno nirāmisaṃ sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti, sāmisaṃ vā dukkhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti, Nirāmisaṃ vā dukkhaṃ vedanaṃ vedayamāno, nirāmisaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayamāno, sāmisaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayamāno, nirāmisaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Itthiyā jātaṃ vā vedanāsu vedanānupassī viharati. Bahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati. Ajātabahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā vedanāsu viharati. Vayadhammānupassī vā vedanāsu viharati. Samudayavayadhammānupassī vā vedanāsu viharati. Atthi vedanā dvāpanassa satipaccuppattitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭisatimattāya nisito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu citte cittānupassī viharati? Idha bhikkhave bhikkhu sarāgaṃ vā cittaṃ sarāgaṃ cittanti pajānāti. Vītarāgaṃ vā cittaṃ vītarāgaṃ cittanti pajānāti. Sadosaṃ vā cittaṃ sadosaṃ cittanti pajānāti. Vītadosaṃ vā cittaṃ vītadosaṃ cittanti pajānāti. Samohaṃ vā cittaṃ samohaṃ cittanti pajānāti. Vītamohaṃ vā cittaṃ vītamohaṃ cittanti pajānāti. Saṅkhittaṃ vā cittaṃ saṅkhittaṃ cittanti pajānāti. Vikkhittaṃ vā cittaṃ vikkhittaṃ cittanti pajānāti. Mahagataṃ vā cittaṃ mahagataṃ cittanti pajānāti. Amahagataṃ vā cittaṃ amahagataṃ cittanti pajānāti. Sauttaraṃ vā cittaṃ sauttaraṃ cittanti pajānāti. Anuttaraṃ vā cittaṃ anuttaraṃ cittanti pajānāti. Samāhitaṃ vā cittaṃ samāhitaṃ cittanti pajānāti. Asamāhitaṃ vā cittaṃ asamāhitaṃ cittanti pajānāti. Vimuttaṃ vā cittaṃ vimuttaṃ cittanti pajānāti. Avimuttaṃ vā cittaṃ avimuttaṃ cittanti pajānāti. Itthiyā jātaṃ vā citte cittānupassī viharati. Bahiddhā vā citte cittānupassī viharati. Ajātabahiddhā vā citte cittānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati. Atthi cittadvāpanassa sati paccuppattitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭisatimattāya nisito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu citte cittānupassī viharati. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati? Idha bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati, pañcasu nīvaraṇesu. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati, pañcasu nīvaraṇesu? Idha bhikkhave bhikkhu chandaṃ vā ajjhattaṃ kāmachandaṃ, atthi me ajjhattaṃ kāmachandoti pajānāti. Achandaṃ vā ajjhattaṃ kāmachandaṃ, natthi me ajjhattaṃ kāmachandoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa kāmachandassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa kāmachandassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa kāmachandassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Chandaṃ vā ajjhattaṃ byāpādaṃ, atthi me ajjhattaṃ byāpādoti pajānāti. Achandaṃ vā ajjhattaṃ byāpādaṃ, natthi me ajjhattaṃ byāpādoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa byāpādassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa byāpādassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa byāpādassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Chandaṃ vā ajjhattaṃ thīnamiddhaṃ, atthi me ajjhattaṃ thīnamiddhanti pajānāti. Achandaṃ vā ajjhattaṃ thīnamiddhaṃ, natthi me ajjhattaṃ thīnamiddhanti pajānāti. Yathā ca anuppannassa thīnamiddhassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa thīnamiddhassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa thīnamiddhassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Chandaṃ vā ajjhattaṃ uddhaccakukkuccaṃ, atthi me ajjhattaṃ uddhaccakukkuccanti pajānāti. Achandaṃ vā ajjhattaṃ uddhaccakukkuccaṃ, natthi me ajjhattaṃ uddhaccakukkuccanti pajānāti. Yathā ca anuppannassa uddhaccakukkuccassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa uddhaccakukkuccassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa uddhaccakukkuccassa āyatiṃ anupādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā asantaṃ vicikicchaṃ, atthi me asantaṃ vicikicchāti, pajānāti. Asantaṃ vā asantaṃ vicikicchaṃ, natthi me asantaṃ vicikicchāti, pajānāti. Yathā ca anuppannāya vicikicchāya uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannāya vicikicchāya pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnāya vicikicchāya āyatiṃ anupādo hoti, tañca pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammā divā pāṇassa sati paccuppattitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Punacchaparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu? Idha bhikkhave bhikkhu iti rūpaṃ, iti rūpassa samudayo, iti rūpassa atthaṅgamo, iti vedanā, iti vedanāya samudayo, iti vedanāya atthaṅgamo, iti saññā, iti saññāya samudayo, iti saññāya atthaṅgamo, iti saṅkhārā, iti saṅkhārānaṃ samudayo, iti saṅkhārānaṃ atthaṅgamo, iti viññāṇaṃ, iti viññāṇassa samudayo, iti viññāṇassa atthaṅgamoti. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammā divā pāṇassa sati paccuppattitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu. Punacchaparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati chatthasu ajjhattikabāhiresu āyatanesu. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati chatthasu ajjhattikabāhiresu āyatanesu? Idha bhikkhave bhikkhu cakkhuñca pajānāti, rūpe ca pajānāti, yañca taduppayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anupādo hoti, tañca pajānāti. Sotañca pajānāti, sadde ca pajānāti, yañca taduppayaṃ paṭicca sa uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anupādo hoti, tañca pajānāti. Ghānañca pajānāti, gandhe ca pajānāti, yañca taduppayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anupādo hoti, tañca pajānāti. Jivhañca pajānāti, rase ca pajānāti, yañca taduppayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anupādo hoti, tañca pajānāti. Kāyañca pajānāti, phoṭṭhabbe ca pajānāti, yañca taduppayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anupādo hoti, tañca pajānāti. Maṇañca pajānāti, dhamme ca pajānāti. Yañca tadupāyaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anupādo hoti, tañca pajānāti. Iti hi ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammā divā panassa sati pañcuppattitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya nisito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati cakkhusajjattikkhābāhiresu āyatanesu. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati sattasu bojjhaṅgesu. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati sattasu bojjhaṅgesu? Idha bhikkhave bhikkhu santaṃ vā ajjhattaṃ satisambojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ satisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ satisambojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ satisambojjhaṅgoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa satisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa satisambojjhaṅgassa bhāvanāya pāripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ dhammavicayasambojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ dhammavicayasambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ dhammavicayasambojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ dhammavicayasambojjhaṅgoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa dhammavicayasambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa dhammavicayasambojjhaṅgassa bhāvanāya pāripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ viriyasambojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ viriyasambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ viriyasambojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ viriyasambojjhaṅgoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa viriyasambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa viriyasambojjhaṅgassa bhāvanāya pāripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ pītisambojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ pītisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ pītisambojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ pītisambojjhaṅgoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa pītisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa pītisambojjhaṅgassa bhāvanāya pāripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ passaddhisambojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ passaddhisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ passaddhisambojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ passaddhisambojjhaṅgoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa passaddhisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa passaddhisambojjhaṅgassa bhāvanāya pāripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa samādhisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa samādhisambojjhaṅgassa bhāvanāya pāripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa upekkhāsambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa upekkhāsambojjhaṅgassa bhāvanāya pāripūrī hoti, tañca pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, Samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammā atthi vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya nisito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati sattasu bojjhaṅgesu. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu? Idha bhikkhave bhikkhu idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. Katamañca bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ? Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogopi dukkho, piyehi vippayogopi dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Katamā ca bhikkhave jāti, yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jāti sañjāti okkanti appanipatti, khandhānaṃ pātubhāvo āyatanānaṃ paṭilābho, ayaṃ vuccati bhikkhave jāti. Katamā ca bhikkhave jarā, yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jarā jiraṇatā khaṇḍiccaṃ pāliccaṃ valittacatā āyu no saṃhāni indriyānaṃ paripāko, ayaṃ vuccati bhikkhave jarā. Katamañca bhikkhave maraṇaṃ, yaṃ tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhā tamhā sattanikāyā cuti cavanatā bhedo antaradhānaṃ maccumaraṇaṃ kālakiriyā khandhānaṃ bhedo kaḷevarassa nikkhepo jīvitindriyassupacchedo, idaṃ vuccati bhikkhave maraṇaṃ. Katamo ca bhikkhave soko, yo kho bhikkhave aññataraññatarena byasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa soko socanā socitatthaṃ antaho soko anto parisoko, ayaṃ vuccati bhikkhave soko. Katamo ca bhikkhave paridevo, yo kho bhikkhave aññataraññatarena byasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa ādevo paridevo ādevanā paridevanā ādevitatthaṃ paridevitatthaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhave paridevo. Katamañca bhikkhave dukkhaṃ, yaṃ kho bhikkhave kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ ajjhattaṃ kāyasamphassajaṃ dukkhaṃ ajjhattaṃ vedayitaṃ, idaṃ vuccati bhikkhave dukkhaṃ. Katamañca bhikkhave domanassaṃ, yaṃ kho bhikkhave cetasikaṃ dukkhaṃ cetasikaṃ ajjhattaṃ manosamphassajaṃ dukkhaṃ ajjhattaṃ vedayitaṃ, idaṃ vuccati bhikkhave domanassaṃ. Katamo ca bhikkhave upāyāso, yo kho bhikkhave aññataraññatarena byasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa āyāso upāyāso āyāsitatthaṃ upāyāsitatthaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhave upāyāso. Katamo ca bhikkhave appiyehi sampayogo dukkho, idha yassa te honti aniṭṭhā akantā amanāpā rūpā saddā gandhā rasā phoṭṭhabbā dhammā, ye vā panassa te honti anaṭṭhakāmā ahitakāmā aphāsukakāmā ayogakhemākāmā, yā tehi saddhiṃ saṅgati samāgamo sammodanaṃ missībhāvo, ayaṃ vuccati bhikkhave appiyehi sampayogo dukkho. Katamo ca bhikkhave piyehi vippayogo dukkho, idha yassa te honti iṭṭhākantā manāpā rūpā saddā gandhā rasā phoṭṭhabbā dhammā, ye vā panassa te honti atthakāmā hitakāmā phāsukakāmā yogakhemākāmā, mātā vā pitā vā bhātā vā bhagini vā mittā vā majjhā vā Ñātisā lohitā vā, yā tehi saddhiṃ asaṅgati, asamāgamo asammodanaṃ, amisībhāvo. Ayaṃ vuccati bhikkhave piyehi vippayogo dukkho. Katamañca bhikkhave yaṃ piyaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Jātidhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na jātidhammā assāma, na ca vata no jāti āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yaṃ piyaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Jarādhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na jarādhammā assāma, na ca vata no jarā āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yaṃ piyaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Byādhidhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na byādhidhammā assāma, na ca vata no byādhi āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yaṃ piyaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Maraṇadhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na maraṇadhammā assāma, na ca vata no maraṇaṃ āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yaṃ piyaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā dhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā dhammā assāma, na ca vata no sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā dhammā āgaccheyyunti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yaṃ piyaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Katame ca bhikkhave saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ: rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Ime vuccanti bhikkhave saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ vuccati bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Katamañca bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ? Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Sā kho panesā bhikkhave taṇhā katā uppajjamānā uppajjati, katā nivisamānā nivisati. Yaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivisamānā nivisati. Kiñca loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, cakkhuloke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivisamānā nivisati. Sotaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivisamānā nivisati. Ghānaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivisamānā nivisati. Jivhā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivisamānā nivisati. Kāyo loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivisamānā nivisati. Mano loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivisamānā nivisati. Rūpaloke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivisamānā nivisati. Saddaloke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivisamānā nivisati. Gandhaloke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivisamānā nivisati. Rasaloke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivisamānā nivisati. Phoṭṭhabbaloke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivisamānā nivisati. Dhammaloke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivisamānā nivisati. Cakkhuviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivisamānā nivisati. Sotaviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivisamānā nivisati. Ghānaviññāṇaṃ loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Jivhāviññāṇaṃ loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Kāyaviññāṇaṃ loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Manoviññāṇaṃ loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Cakkhusamphasso loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Sotasamphasso loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Ghānasamphasso loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Jivhāsamphasso loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Kāyasamphasso loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Manosamphasso loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Cakkhusamphassaca vedanā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Sotasamphassaca vedanā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Ghānasamphassaca vedanā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Jivhāsamphassaca vedanā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Kāyasamphassaca vedanā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Manosamphassaca vedanā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Rūpasaññā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Saddasaññā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Gandhasaññā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Rasasaññā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Phoṭṭhabbasaññā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Dhammasaññā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Rūpasañcedanā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Saddasañcedanā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Gandhasañcedanā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Rasasañcedanā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Phoṭṭhabbasañcedanā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Dhammasañcedanā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Rūpataṇhā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Saddataṇhā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Gandhataṇhā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Rasataṇhā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Phoṭṭhabbataṇhā loke piyyarūpaṃ sadarūpaṃ, etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, etaṃ niviññamānā nivijjati. Dhammataṇhā loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivijjamānā nivijjati. Rūpavitakko loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivijjamānā nivijjati. Saddavitakko loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivijjamānā nivijjati. Gandhavitakko loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivijjamānā nivijjati. Rasavitakko loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivijjamānā nivijjati. Phoṭṭhabbavitakko loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivijjamānā nivijjati. Dhammavitakko loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivijjamānā nivijjati. Rūpavicāro loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivijjamānā nivijjati. Saddavicāro loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivijjamānā nivijjati. Gandhavicāro loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivijjamānā nivijjati. Rasavicāro loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivijjamānā nivijjati. Phoṭṭhabbavicāro loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivijjamānā nivijjati. Dhammavicāro loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā uppajjamānā uppajjati, etā nivijjamānā nivijjati. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Katamañca, bhikkhave, dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ? Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Sā kho panesā, bhikkhave, taṇhā kathā pahīyamānā pahīyati, kathā nirujjhamānā nirujjhati? Yaṃ loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā pahīyamānā pahīyati, etā nirujjhamānā nirujjhati. Kiñca loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ? Cakkhuṃ loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā pahīyamānā pahīyati, etā nirujjhamānā nirujjhati. Sotaṃ loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā pahīyamānā pahīyati, etā nirujjhamānā nirujjhati. Ghānaṃ loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā pahīyamānā pahīyati, etā nirujjhamānā nirujjhati. Jivhā loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā pahīyamānā pahīyati, etā nirujjhamānā nirujjhati. Kāyo loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā pahīyamānā pahīyati, etā nirujjhamānā nirujjhati. Mano loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā pahīyamānā pahīyati, etā nirujjhamānā nirujjhati. Rūpā loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā pahīyamānā pahīyati, etā nirujjhamānā nirujjhati. Saddā loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā pahīyamānā pahīyati, etā nirujjhamānā nirujjhati. Gandhā loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā pahīyamānā pahīyati, etā nirujjhamānā nirujjhati. Rasā loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā pahīyamānā pahīyati, etā nirujjhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbā loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā pahīyamānā pahīyati, etā nirujjhamānā nirujjhati. Dhammā loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā pahīyamānā pahīyati, etā nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhuviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā pahīyamānā pahīyati, etā nirujjhamānā nirujjhati. Sotaviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā pahīyamānā pahīyati, etā nirujjhamānā nirujjhati. Ghānaviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā pahīyamānā pahīyati, etā nirujjhamānā nirujjhati. Jivhāviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā pahīyamānā pahīyati, etā nirujjhamānā nirujjhati. Kāyaviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā pahīyamānā pahīyati, etā nirujjhamānā nirujjhati. Manoviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ jātarūpaṃ, ete ca taṇhā pahīyamānā pahīyati, etā nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhusamphasso loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Sotasamphasso loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Ghānasamphasso loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Jivhāsamphasso loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Kāyasamphasso loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Manosamphasso loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhusamphassa ca vedanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Sotasamphassa ca vedanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Ghānasamphassa ca vedanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Jivhāsamphassa ca vedanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Kāyasamphassa ca vedanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Manosamphassa ca vedanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Saddasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Gandhasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rasasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Dhammasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpasañcetanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Saddasañcetanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Gandhasañcetanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rasasañcetanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbasañcetanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Dhammasañcetanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpataṇhā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Saddataṇhā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Gandhataṇhā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rasataṇhā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbataṇhā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Dhammataṇhā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpavitakko loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Saddavitakko loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Gandhavitakko loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rasavitakko loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ete ca taṇhāpahīyamānāpi, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbavitakko loke piyarūpaṃ chattarūpaṃ, etesa taṇhā pahīyamānā pahīyati, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Dhammavitakko loke piyarūpaṃ chattarūpaṃ, etesa taṇhā pahīyamānā pahīyati, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpavicāro loke piyarūpaṃ chattarūpaṃ, etesa taṇhā pahīyamānā pahīyati, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Saddavicāro loke piyarūpaṃ chattarūpaṃ, etesa taṇhā pahīyamānā pahīyati, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Gandhavicāro loke piyarūpaṃ chattarūpaṃ, etesa taṇhā pahīyamānā pahīyati, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rasavicāro loke piyarūpaṃ chattarūpaṃ, etesa taṇhā pahīyamānā pahīyati, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbavicāro loke piyarūpaṃ chattarūpaṃ, etesa taṇhā pahīyamānā pahīyati, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Dhammavicāro loke piyarūpaṃ chattarūpaṃ, etesa taṇhā pahīyamānā pahīyati, etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Katamañca, bhikkhave, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Katamā ca, bhikkhave, sammādiṭṭhi? Yaṃ kho, bhikkhave, dukkhe ñāṇaṃ, dukkhasamudaye ñāṇaṃ, dukkhanirodhe ñāṇaṃ, dukkhanirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ, ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammādiṭṭhi. Katamo ca, bhikkhave, sammāsaṅkappo? Nekkhammasaṅkappo, abyāpādasaṅkappo, avihiṃsasaṅkappo, ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāsaṅkappo. Katamā ca, bhikkhave, sammāvācā? Musāvādā veramaṇī, pisuṇāya vācāya veramaṇī, pharusāya vācāya veramaṇī, samphappalāpā veramaṇī, ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāvācā. Katamo ca, bhikkhave, sammākammanto? Pāṇātipātā veramaṇī, adinnādānā veramaṇī, kāmesu micchācārā veramaṇī, ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammākammanto. Katamo ca, bhikkhave, sammāājīvo? Idha, bhikkhave, ariyasāvako micchāājīvaṃ pahāya sammāājīvena jīvitaṃ kappeti, ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāājīvo. Katamo ca, bhikkhave, sammāvāyāmo? Idha, bhikkhave, bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anupādāya chandaṃ chandeti vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhati padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ chandeti vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhati padahati. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ chandeti vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhati padahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya vivabhāvāya vepullāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ chandeti vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhati padahati. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāvāyāmo. Katamā ca, bhikkhave, sammāsati? Idha, bhikkhave, bhikkhu kāye kāyānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Citte cittānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāsati. Katamo ca, bhikkhave, sammāsamādhi? Idha, bhikkhave, bhikkhu viviccewa kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekaccaṃ pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhiccaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati. Sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti, yaṃ taṃ ariyā ācikkhanti, upekkhako satimā sukhāvihārīti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati, sukhassa ca pahānā, dukkhassa ca pahānā, pubbeva somanassadomanassānaṃ atthaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhāsatiparisuddhiṃ. Catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharati, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsamādhi, idaṃ vuccati bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā panassa sati paccuppattitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya nisinno ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu. Yo hi kho hi bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya, satta vassāni, tassa dvinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ paṭikaṅkhā, diṭṭhe vā dhamme aññā sati vā upādisese anāgamitā. Tiṭṭhantu bhikkhave satta vassāni. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya, cha vassāni, tassa dvinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ paṭikaṅkhā, diṭṭhe vā dhamme aññā sati vā upādisese anāgamitā. Tiṭṭhantu bhikkhave cha vassāni. Tiṭṭhantu bhikkhave pañca vassāni. Tiṭṭhantu bhikkhave cattāri vassāni. Tiṭṭhantu bhikkhave tīṇi vassāni. Tiṭṭhantu bhikkhave dve vassāni. Tiṭṭhantu bhikkhave ekaṃ vassaṃ. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya, satta māsāni, tassa dvinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ paṭikaṅkhā, diṭṭhe vā dhamme aññā sati vā upādisese anāgamitā. Tiṭṭhantu bhikkhave satta māsāni. Tiṭṭhantu bhikkhave cha māsāni. Tiṭṭhantu bhikkhave pañca māsāni. Tiṭṭhantu bhikkhave cattāri māsāni. Tiṭṭhantu bhikkhave tīṇi māsāni. Tiṭṭhantu bhikkhave dve māsāni. Tiṭṭhantu bhikkhave ekaṃ māsaṃ. Tiṭṭhantu bhikkhave addhamāsaṃ. Tiṭṭhantu bhikkhave addhamāso. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya, sattāhaṃ, tassa dvinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ paṭikaṅkhā, diṭṭhe vā dhamme aññā sati vā upādisese anāgamitā. Ekāyano ayaṃ bhikkhave maggo sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevānaṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya, yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānāti. Iti yaṃ taṃ vuttaṃ, idametaṃ paṭiccavuttanti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Mahāsatipaṭṭhānasuttaṃ niṭṭhitaṃ.